Hujik Leirakhiba mafam si Mayang Imphal gi manung chana lariba Chirai hana khangdana mafam adu dani ngarang se wahengbam Gourahari kauba mioi ama ma gi farm da Chatkhibadagi koi Thiba Khangdana ising chaw makta Leirakhiba du ngasi si nungthin pung 2 ga minute 15 rom chapa matamda hujik si thawai yaugdraba hoi thawai yaugdraba hakchang oina phange masi thina bo hana bata choba thodang lokhiba maiba ising maiba har khangnari ba dum labba pabung adu gi nakanda leire pang ma je kamai to phangi ba ma chi irupa cha phangone irupa ga manung da dum leiram manung ga lokal oh tawra ga leiram dreba ko taw hong ti ade pung 2 minute tranga haida phangye ba yani yam war jani chi pharam yam chi am ka to de pak cha sunu cha ge sunu chana thibane ba phani ba ngat hujik thibada mapung ba thodang lokhi bai dare ising mai ba na thiraga hairiba thawai yaudra bakchang je phangi bana adu thiba matamda aram bai tengon adagi khogi SDRF NDRF yauna tuantama volunteer sing dugol ngaki department kya mas yauna khoi local MLA mayang phan gya tare masa yaroga hujik se thibagi thabak chinga dagi hona chathar kibnai tare adubu mapung phana ngarang phawda thiba ngamakhi da badu ngasi si pung 2 ga minute 35 rom chapa matamda hairiba Gourahari hairiba miasi thawai yaudra bakchang oina phangkhibane do hojik thawai yaudra bakchang ji puthora e maksi punaba sem ribaje thairiba thawai yaudra bakchang adu phangaba matung aita pukhre chalo pudu je mayum de pudu ra chalo na hariba thawai yaugdraba Gourahari gi hakchang asi ngasi je pung 2 ga minute 35 rom tak ba hariba farm ji gi thangnaba farm amadagi ni phangi je Chirai la phuma khong har ga khana ba pham du ni akoi ising mai ba tawraga ato pat TRM adigi di SDRF aram bai tengol local volunteer local MLA amadi tonga toma imung manung maikai sing dagi hatare ngarang diga ona Leirakhiba du ngasi je phangma ngangkhibani hujik thawai yaugdar ba chang du pukhalak pakal lena ma ki mayum da hana mayam na puraga hatare haidi lai gi oiba thoram pangthok kare adugi makhata ba thabuk chathana ba pukre aduna hariba ngarang dagi hauna farm da Chatkhibada dagi phangba ngamdara lakhiba dumna ba Mayang Imphal Chirai dagi wahengbam Gourahari hairaga khangnariba mioi sigi thawai yaugdarba hakchang ngasi phangba ngamkhibga loinana myang gi ba makhata ba thabak chathana ba tare thabak paikhali haibo pham thamjogol loinana hiram sigi matang da pogdam jariba naurem tanoranjan ichel news newak Mayang Imphal Chirai